Aylä dünnäarası günü her yıl bakılêr may ayın 15-indä OON iniţiativasına görä. Bu günün neeti cümneyin bakışını doorutmaa aylä paalılıkların önemniinä, aylä institutun kaaviletmesinä hem ii koşulların kurmasına terbiä etmää evlatları, nışannadı Komrat devlet universitetin üüredicisi Svetlana Mironova. Дело в том, что вопросы семьи, они являются всегда актуальными и для народного адвоката, для Комратского государственного университета. Конечно же, важно. Aylä soruşları aktual nicä halk advokatı için, ölä Komrat devlet universiteti için. Önemni saymaa ayleyi, neçinki aylelär çok krizis geçirerlär, ayleyi lääzım tutturmaa hem yardım etmää. Baş temasınnan oldu çekmää dikkatlı aylä problemalarına, bakmaa paalılıkları, neçinki herbir aylä kendi yolunu ayırêr. Понятно, что каждая семья выбирает свой собственный путь развития, но необходимо помнить, что каждая семья находится под защитой. Konferenţiyanın süresindä studentlär temsil ettilär dokladları, angılar baalı devlet politikasınnan aylä tutturmasında, soţial korumak ölçülerinnän, aylenin rolünnän uşakların terbietmesindä hem kultura tradiţiyaların korumasınnan. Ayırı bir er verildi Moldovanın kanonnarına, angılar doorudulu ana-boba hem uşakların korumasına. В современных условиях, когда число разводов и случаев всё увеличивается, ключевую роль Zamandaş koşullarda, açan ayırılmakların sayısı zeedelener, baş rolü uşakların hak korumasında dava oynêêr. Kararlar kabletmesindä baş neet en ii intereslär uşaklar için, angısı var dünnäarası hem milli kanonnarında. Moldovada bu soruşların hak uurunda çözülmesi bakılêr aylä kodekslan hem vatandaş proţesual kodekslan. И Гражданским процессуальным кодексом. Этот институт семейного права имеет огромное социальное и правовое значение, поскольку напрямую Aylä hakkın institutunda var büük soţial hem hak maanası, neçinki deer uşakların haklarını bilmää kendi ana-bobasını, angısı yazılı uşak hakları için konvenţiyanın 7-nci statyasında, onu Moldova da kabletti, hem dä konstituţion prinţipleri korumaa anaları, uşakları hem ayleleri. Uşakların interesleri bakılêrlar Moldova devletin aylä kodeksin 51-inci statyasınnan hem dä hak bazası kurulêr birkaç normativ aktlarından. Семейного кодекса Республики Молдова. Правовую базу составляет комплекс нормативных актов. Konferenţiyanın süresindä pay alannar baktılar genç aylelerin tutturmasını, ana hem uşak korumasını, demografiya problemalarını hem ev baskısının profilaktika mehanizmalarını. Ayırı bir er verildi üüretim hem terbietmäk rolünä aylä paalılıkların kurulmasında. Moldovada hem avtonomiyada işleer bir sıra yardımcı soţial programalar aylelär için uşaklarlan, nışannadı Gagauziya saalıı hem soţial korumasında bakanın başın yardımcısı Alöna Kozar. И могу сказать, что власти Гагаузии работают над вопросом непосредственно детей, защиты детей. У нас очень хорошо работает территориальный орган опеки, у нас очень хорошо работает непосредственно структура управления здравоохранения, которая отвечает за все выплаты, которые финансируются из бюджета Гагаузии. У нас в Гагаузии работает защита детей в том направлении, что у нас выделяется. Gagauziya kuvetleri işleerlär soruşlarlan, angıları baalı uşakların korumasınnan. Pek ii çalışêrlar opeka strukturası, saalık korumak bakannıı, angısı cuvap eder hepsi ödemekleri için Gagauziya bücetindän, angılar yapılêrlar. Avtonomiyada uşaklara, angılar duudular regionda, bir zamankı yardım veriler. İşleer maasus programa "İlk ev". Hep ölä bizdä var yardım, angısı veriler çok uşaklı aylelerä suuk zamanı için. Знания к 1 сентября, ко Дню инвалидов деток мы обязательно всегда, всегда, так скажем, финансируем, тоже из бюджета Гагаузии выделяется энная сумма денег на каждого ребёнка. Одним словом, могу сказать, что законодательная, исполнительная власть работает над тем, чтобы деткам в Гагаузии жилось хорошо, жилось легко. Üüredicilär belli ettilär studentlerin üüsek uurda hazırlanmasını hem soţial problemaların bakılmasında katılmasını. Onnarın laflarına görä, bölä olaylar yardım ederlär kurmaa vatandaşlık cuvaplığını hem hak kulturasını studentlerdä. Как мы видим по количеству участников, действительно, эта тема. Bu tema meraklandırdı uşakları, bakmayarak ona, ani onnar birinci kursta üürenerlär, büük işi yaptılar üürenärkän kanonnarı, dava praktikaları. Da herbir dokladta göreriz çıkışları hem rekomendaţiyaları, angılarını var nasıl gelennerdä kullanmaa. Которые можно использовать в будущем. Kurucular açıkladılar umudu, ani bölä buluşmaklar adet gibi olaceklar da yardım edeceklär kaaviletmää aylä institutu devlettä.